Atongeria mwanya mwanya aja kaunti ya Meru ni bariritie ndiunga ya muririgiti kia mutongeria wa Nthiguru na tigiti ya Azimio Raila Odinga ya igoro aja Meru bakiaria siasa baba barani arwiri kiumbe kirite mwanya mwanya baugite omu siasa ni abatere kwewa kanya tabura Raila arathithiritwe ntuku igoro ni are baugite muthiene muringi kura kethirwa ari na kanya kagutara uria kwenda. Wega mono kwithirwa Raila na Martha Karua baraturiungire na twethirwa twina kugura na twethirwa tutina ndoa ndene Meru yetu nkatho nyingi sana nkubacokeria na ngucokeria antu ba Meru yonthe injumla no ntuti ndoa irarwirwo igoro kana kurumanwa ja kuria mokuro Raila arumirwe so ndingenda kuga kinya haenda acoke kairi ejethire Meru kwina amani na kwina ngwataniro inene mono mono tukamukaribisha turi ekuru mucemanio jwa goro jurari jokiri nanto bamuthikira nejaria nanto bagwirua o ni tukwenda siasa ira tukuringa ciethirwa ikari ndene ya Meru tutikwariria Justin Kinoru arethirwa inaetete na batikuthikirwa na kwegwa kanya aria o a Meru baronanirie goro ni ukubatiukara turinge kura cia amani na kinya na turi mashinani na tukwenda itebia MCA tukaria mantu jara jatio tutinda wikanira magi jara jatio antu imbaje bakaraniria no kiri bakaraniria na there. Jana hatukutupa mawe vile 207 tulikuwa tumetupa mawe kwa Raila. Jana ni the first time mambo imekuwa mzuri na nakaribisha hata naibu wa rais, although mimi sikuenda jana na sioni kama nitakuwa sure, mimi ni independent so mimi siegemei mali yoyote. Pia IEBC kwa saa hii wengine wanalaumu IEBC ama DCI ama rais kwamba mambo ya degree yao. Wanafaa walikuwa wangepanga mambo ya degree yao kabla ya hiyo kufikia. Shauri kama walikuwa wanajua wako na degree wasilaumu IEBC ama rais. Turenda basi turekoro twitetere tukunenkanira kanya mono kana teu tukunenkanira kanya mono twaringira akoro kura twaringira ndaka cietu kura baturinga nthi kana teu na itu tukamatete nja cietu na itu tukamatete thina cietu na rwirone utwe wirongevera katwita mwanka twakinya murigine tukamenya no wa number 1 na etige yukira twite inde bene kenda tuinde tumenya no number 1 na number 1 we uniongo